Bore da, a chroeso cynnas i bawb ohonoch chi eto i oedfa ar-lein yma o Frowalet a hitha bellach yn Sul cynta mis Gorffennaf. Gobeithiwch bod chi'n cadw'n iawn a diolch hefyd i Dafydd Job am bregethu i ni Sul dwytha. Gobeithio bod chi wedi cael bendith fel y ces i. Da ni'n mynd i ddychwelyd heddiw at slythyr Paul at y Philipiaid, y drydedd benod, ac a deud y gwir, da ni'n dod tua y diwedd. Dwi'n meddwl na ryw 2 bregaeth arall os di Duw yn caniatáu fydd gynnon ni yn y llythyr arbennig yma. Da ni'n mynd i feddwl heddiw am 2 ddarlun ac 1 rhybydd gan Paul i Gristnogion Philipi ac wrth gwrs i Nina hefyd. Ac wrth i ni wneud hynny, da ni'n gweddio y bydd yr ysbryd glân yn rhoi goleini ni, yn rhoi arweiniad i ni i weld gymaint yr ydyn ni angen gras Duw ac mor fendigedig ydy Iesu Grist fel yn gwaredwr ni. Dewch i ni felly gychwyn yn addoliad y bore yma yn canu mawl i Dduw emyn 612 allan o ganeuon ffydd. Un sylfaen fawr yr eglwys, yr arglwydd Iesu yw. Dwi'n gwybod y byddwn ni o bryd i'w gilydd yn mwynhau cael clywed am hanesion gwahanol bobl a beth sydd yn digwydd mewn gwahanol rannau o Gymru. A dwi'n ddiolchgar iawn bore yma bod Steffan wedi cytuno i roi rhyw ddiweddariad bach i ni ynglyn â y gwaith mae o a Gwenno yn ei wneud yn Llandysul. Maen nhw wedi plannu eglwys Ffynnon yn Llandysul a da ni'n mynd i glywed chydig bach am sut mae pethau'n mynd gan Steffan rwan. Wel, bore da, deulu, ffrindiau annwyl, Frowalet, mae o'n gret cael bod hefo chi bore yma a cael cyfle i rannu am y gwaith yma'n Llandysul a gwahodd chi i weddio drosom ni a drost y genhadaeth newydd yma.
Wrth i fi a Gwenno edrych yn ôl dros y flwyddyn a hanner, 2 flynedd diwetha, mae'n anhygoel gweld sut mae Duw wedi bod mor ffyddlon ac yn ateb ein gweddiau ni. Ein dyhead mawr ni wrth symud i Llandysul oedd y byddwn ni'n gweld pobl o'r newydd yn dod i adnabod, caru a dilyn Iesu a bod cymuned o Gristnogion yn cael ei ffurfio yn Dyffryn Teifi, cymuned bydd yn annog ei gilydd ac yn estyn allan i'r gymuned mewn gair, mewn gweithred i ddangos cariad Iesu, i weld mwy o bobl yn dod i adnabod caru a dilyn Iesu. A dyna sydd wedi digwydd, oedd Duw yn dda, yn darparu teulu i ni yma yn Llandysul, yn darparu cefnogaeth i ni wrth i ni ddechrau ar yr antur yma. A dros y blwyddyn a hanner diwetha, dyn ni wedi gweld pobl yn rhoi ffydd yn Iesu am y tro cyntaf, yn tyfu mewn ffydd, ac yn cael yr hyder i estyn allan ac i gyhoeddi y newyddion da am Iesu a gwahodd eraill i fod yn rhan o deulu Ffynnon. A dwi'n meddwl yn ystod y lockdown yma ac yn ystod y cyfnod anodd ac ansicr yma, dyn ni wir yn gweld pa mor gryf ydy y gymuned. A mae wedi bod yn fraint ac mor hyfryd gweld y ffordd mae teulu Ffynnon wedi dod at ei gilydd yn yr amser yma. Y ffordd dyn ni wedi bod yn cefnogi ein gilydd, a'r ffordd mae pob un person wedi bod eisiau estyn allan a helpu eu cymdogion, cynnig gwasanaeth, caru y rhai unig, caru y rhai bregus. Felly dyn ni'n diolch i Dduw am beth mae wedi bod yn neud yn Llandysul ac yn teulu Ffynnon dros y flwyddyn a hanner diwetha. A dwi'n diolch i chi sydd wedi bod yn cefnogi ni, sydd wedi bod yn gweddio drosto ni, sydd wedi bod yn taro draw neu yn anfon neges. Mae o wir yn meddwl gymaint i ni gwybod bod brodyr a chwiorydd, ffrindiau a teulu ar draws Cymru yn cofio amdano ni ac yn cefnogi ni mewn gwahanol ffyrdd. Gai ofyn i chi felly, gai wahodd chi i barhau i weddio drosto ni. Yn y cyfnod yma, bod ni ddim yn colli ein awydd i rannu y newyddion da. Bod ni ddim yn disgyn mewn i'r trap i feddwl bod y cenhadaeth on pause, bod rhaid i ni stopio, ond bod ni'n gallu defnyddio y perthnasau newydd dyn ni wedi creu dros yr amser yma, a bod ni'n cael cyfleon i rannu am Iesu, a bod ni'n gweld y bobl yma dyn ni wedi cyfarfod o'r newydd yn yr wythnosau diwetha yn dod i adnabod caru a dilyn Iesu eu hunain. Gai hefyd ofyn i chi weddio ac ystyried cefnogi y cynllun dyn ni yn lawnsio mis Awst. Dyn ni'n lwcus iawn bod Rhys o Llanderfel a Megan o Llanberis yn dod lawr i Llandysul i gefnogi ni yn Ffynnon a bod yn rhan o'r gwaith yma, ond hefyd i gael eu hyfforddi i fod yn genhadon newydd i Gymru. Dyn ni'n wir yn edrych ymlaen am y cyfle i weithio gyda Rhys a Megan a treulio'r flwyddyn yn adeiladu sgiliau a dealltwriaeth cenhadol fel ein bod ni yn gallu chwarae rhan mwy yn y genhadaeth i Gymru, bod gweld pobl yn dod i nabod Iesu a gweld eglwysi yn cael eu plannu. So gai ofyn i chi weddio dros Rhys a Megan, dros y trefniadau sydd angen wneud rhwng rwan a mis Awst. Ac os ydych chi eisiau gwybod mwy am hynny, gallwch chi fynd ar y cynllun.cymru. Mae llwyth o wybodaeth ac lle hefyd lle gallwch chi ystyried cyfrannu tuag at y cynllun yma yn ariannol. A dyna'r trydydd peth wir dwi eisiau gofyn i chi weddio drosto ydy sefyllfa ariannol Ffynnon. Yn amlwg, mae gyda ni filiau, ond dyn ni ddim yn cyfarfod yn yr adeilad dyn ni'n rhentu ar hyn o bryd. Mae hwnna'n achosi peth pryder i ni, ond dyn ni'n ymddiried yn nyw. Felly, please, gweddiwch drost ein sefyllfa ariannol ni am bod ni'n dod o hyd i gyllid
achos dyn ni yn criw bach, dyn ni ddim yn griw mawr iawn, dyn ni just yn dechrau off. Felly mae hwnna'n un peth byddai fi'n gwahodd chi weddio drosto hefyd. Just i gloi yn sydyn, dwi just eisiau annog chi, diolch i chi, diolch i Dduw am y gwaith sy'n mynd ymlaen yn Bro Aled. Diolch am yr arweinwyr anhygoel sydd gyda chi yn yr ofalaeth. Diolch am y ffordd nathach chi roi gymaint i fi a'r teulu tra oeddwn ni'n byw yn Llansanan. Diolch am y ffordd nathach chi gwasanaethu ni, y ffordd nathach chi weddio drosto ni, y ffordd nathach chi meithrin ni fel teulu, fel plant. Byddwn ni ddim lle ydw i heddiw heb y gymuned agos oedd yn Llansanan. Dwi mor ddiolchgar a dwi mor ddyledus i chi. Felly diolch yn fawr iawn. Daliwch ati, daliwch i gredu, rhannwch y newyddion da. Dwi'n gweddio drosto chi, fel dwi'n gobeithio byddwch chi'n gweddio drosto ni. Mae trwy'r eglwysi yma, trwy ein tystiolaeth ni, bydd mwy o'n ffrindiau, ein teulu, ein cymdogion yn dod i adnabod Iesu, yn gollwng popeth i'w ddilyn ac yn cyhoeddi y newyddion da un cyd Gymru yn yr wythnosau, misoedd a blynyddoedd i ddod. Felly pob endith, diolch am y cyfle i rannu bore yma a gobeithio gai weld chi yn fuan iawn. Hwyl am y tro. Diolch fawr iawn i Steff am hynny. Dewch i ni weddio efo'n gilydd. Molwch yr arglwydd. Fy enaid mola'r arglwydd. Molaf yr arglwydd tra byddaf byw, canna fawl i'm Duw tra byddaf. Peidiwch ag ymddiried mewn tywysogion, mewn unrhyw un na allwaredu. O dadnefol da ni'n troi ata ti, y bore yma yn diolch i ti. Mae ti di'r Duw sydd yn achub trwy dy fab anwyl Iesu Grist. Ddaeth ata ni, wynebodd, dirmig a'r poen ar y groes a gwneud y cyfan mwyn achub pawb sy'n troi ato fo mewn ffydd. Da ni'n diolch am y gobaith mae hynny yn ei roed i ni ac am y newyddion da sy'n deillio o fuddugoliaeth Iesu Grist. Newyddion da i ni rannu a phobl ar draws y byd. Arglwydd, da ni'n gofyn am dy gymorth di. I ni, fel dy bobl di, i eglwysu ar hyd a lled y byd, gael nerth gan yr ysbryd glân i fynd at y gwaith y genhadaeth fawr honno. A da ni'n diolch i ti am yr hyn da ni di glywed gyn Steff bore yma, am y gwaith yr wyt ti wedi wneud trwy dy bobl yn Llandysul. Da ni'n diolch arglwydd, dy fod ti yn teyrnasu ym mhob rhan o'r byd ac ym mhob rhan o Gymru. Ac wrth i ni gyflwyno Steff a Gwenno a'r criw yn Llandysul, da ni yn gofyn y byddi di arglwydd yn eu harwain nhw ac yn eu eneinio nhw, fel bod nhw ddim yn oedi nac yn mynd yn swyl wrth iddyn nhw rannu'r newyddion da amdana ti hyd yn oed y dyddiau yma. Y byddi di yn rhoi hyder iddyn nhw ac yn darparu ar eu cyfer nhw yn ariannol hefyd. Arglwydd, da ni'n ymwybodol yn y cyfnod yma bod cyllid yn brin mewn gymaint o ffyrdd gwahanol, ond da ni'n gwybod mae Duw sydd yn darparu wyt ti. Ac o dad, mi da ni hefyd yn gweddio am y cynllun hyfforddiant fydd yn cychwyn yna. Da ni'n gweddio'n benodol am Rhys a Megan ac y byddi di yn defnyddio yr hyfforddiant yma i godi ac i arfogi cenhadon newydd i fynd ar hyd a lled Cymru. Yn y cyfan, da ni am roi clod a mawl i ti a da ni'n gweddio byddi di yn dod â ni'n agosach at yn gilydd fel Cristnogion ar draws Cymru, yn rhoi y partneriaeth yna a'r undod i ni yn yr efengil trwy'r ysbryd glân. Bydd yn agos o arglwydda a cynorthwya bawb sydd yn wan, pawb yr ydyn ni wedi bod yn meddwl amdanyn nhw sydd mewn profedigaeth neu gwendid o unrhyw fath. Tosturia ac arglwydd bydd yn noddfa ac yn nerth yn gymorth hawdd dy gael i bawb sydd mewn trybini y dyddiau yma. Bydd ar waith yn byd ni, a gogonedda enw Iesu Grist trwy dy bobl wrth i'r efengil gael i chyhoeddi. Da ni'n cyflwyno'n hynny'n felly i ti, yn gofyn i ti faddau ni bob pechod, bob anghyfiawnder, ac ar i ti yn codi ni i brofi Iesu Grist ar waith trwy'r ysbryd yn bywyda. Da ni'n cyflwyno'r cyfan felly, yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist yn ceidwad. Amen.
Mi symudwn ni mlaen rwan at yn darlleniad o'r Beibl, a mae Gwenno am ddarllan o drydedd benod y Philipiaid ac adnodau 12 i ddiwedd y benod. Nid fy mod eisoes wedi cael hyn, neu fy mod eisoes yn berffaith, ond yr wyf yn prysuro ymlaen mwyn meddiannu'r peth hwn y cyfeisinau ei fwyn fy meddiannu gan Grist Iesu. Gyfeillion, nid wyf yn ystyried fy mod wedi ei feddiannu, ond un peth, gan anhofio'r hyn sydd o'r tu cefn ac ymestyn yn dair at yr hyn sydd o'r tu blaen. Yr wyf yn cyflymu at y nod, i ennill y wobr y mae Duw wedi fy ngalw i fyny ati yng Nghrist Iesu. Pob un ohonom felly sydd ymhlith yr rhai eiddfed, dyma sut y dylai feddwl. Ond os ydych o wahanol feddwl am rhywbeth, fe ddatguddiad Duw hyn hefyd i chwi. Ond gadewch i ni ymddwyn yn unol ar safon yr ydym wedi ei chyrraedd. Byddwch yn gyd efelychwyr ohono fi, gyfeillion, a dalwch sylw at yr rhai sy'n byw yn ôl yr esiampl sydd gennych ynom ni. Oherwydd mae llawer, yr wyf yn fynych wedi sôn wrthych amdanynt ac yr wyf yn sôn eto a nawr gan wylo, sydd o ran ei ffordd o fyw yn elynion croes Crist. Distriw yw ei diwedd, y bol yw ei Duw, ac yn ei cywilydd y mae y gogoniant. Pobl ei bryd ar bethau diarol ydynt. Oherwydd yn y nefoedd y mae ein dinasyddiaeth ni, ac oddi yno hefyd yr ydym yn disgwyl gwaredwr, sef yr arglwydd Iesu Grist. Bydd ef yn gweddnewid ein corff iselwael ni ac yn ei wneud yn unffurf a'i gorff gogoneddus ef trwy'r nerth sydd yn ei alluogi i ddwyn pob peth dan ei awdurdod. Tybed sut ydych chi'n gweld eich bywyd? Pa ddarlun y byddech chi yn ei ddefnyddio i ddisgrifio'ch bywyd? Taith? Brwydr? Crwydro o un lle i'r llall, un peth i'r llall o bosib? Mi oedd ddoe yn ddwrnod lle oedden nhw'n dathlu annibyniaeth yn America. Ac fel rhan o'i cyfansoddiad nhw, mi osodon nhw'r hyn oedd yn bwysig, life, liberty and the pursuit of happiness, sydd yn awgrymu bod nhw'n gweld bywyd fel yr ymgais honno i fod yn hapus. A dyna sut fysa ni'n disgrifio'n bywyda ni. Neu tybed fel Cymru, fydda ni'n fwy tebygol o feddwl am yn bywyd fel ymgais i fyw yn agos at yn lle. Wrth i ni droi at lythyr Paul at y Philipiaid eto bore yma, da ni'n gweld bod Paul yn gweld i fywyd mewn ffordd arbennig, hefyd ei fod o'n annog Cristnogion Philippi i feddwl yr un ffordd, ac i fyw yr un ffordd o ddweud y gwir. Da chi'n meddwl o bosib bysa Paul yn gweld i fywyd fel rhyw ista nôl yn hamddenol, yn disgwyl i bopeth gael ei roi ar blat iddo fo oherwydd daioni Duw? Ddim ar unrhyw gyfri. Bod Paul yn pwysleisio mae trwy ras, mae unrhyw un ohono ni'n cael yn hachub, a'n bod ni'n derbyn o fendithion Duw trwy ffydd yn Iesu Grist a'i gyfiawnder o yn unig, dydy o ddim am funud yn awgrymu y dylia hynny yn harwain ni at fywyd o ddiogi neu esgeilistod ysbrydol. Dyna pam, o adnodau 12 ymlaen, y mae o'n datgelu i Gristnogion Philippi be ydy agwedd o at fywyd. Nid fy mod eisoes wedi cael hyn, neu fy mod eisoes yn berffaith, ond yr wyf yn prysuro ymlaen, mwyn meddiannu'r peth hwnnw y cefaisinau ei fwyn fy meddiannu gan Grist Iesu. Gyfeillion, nid wyf yn ystyried fy mod wedi ei feddiannu, ond un peth, gan anghofio'r hyn sydd o'r tu cefn ac ymestyn yn dair at yr hyn sydd o'r tu blaen, yr wyf yn cyflymu at y nod, i ennill y wobr y mae Duw yn fy ngalw i fyny ati yng Nghrist Iesu. Ddim wedi cyrraedd eto. Dyna ddisgrifiad Paul. Hynny ydy, dydy adnabyddiaeth o Iesu Grist ddim wedi dod i berffeithrwydd a fydd o ddim yn dod i berffeithrwydd yn y bywyd hwn. Ond mae o'n parhau i ymdrechu i dyfu i adnabod Crist yn well. Dyna sy'n mae Paul yn gweld i fywyd. A'r darlun mae o yn ei ddefnyddio ydy darlun o athletwr yn rhedeg ras tra'n hoelio i sylw ar y llinell derfyn.
a phob gewyn a chyhyr yn cael ei mystyn a'i dynhau mwyn ceisio cyrraedd y nod sydd wastad yn ei olwg o. A dydy'r amcan neu'r nod, diolch yn surprise i ni nadi yn yr hyn mae Paul yn ei ddeud, pan da ni'n ystyried i fod o yn barod wedi deud fel hyn, i mi, Crist yw byw ac elw yw marw. Crist ydy'r nod i Paul. I'r rhai ohonoch chi fydd yn edrych ar y newyddion bythefnos dwytha yma, hyd yn oed os nad os gynnoch chi ddiddordeb mewn chwaraeon, mae'n bosib eich bod chi wedi clywed sôn bod tîm pêl-droed Lerpwl wedi ennill y gynghrair bêl-droed yn Lloegr am y tro cynta mewn 10 mlynedd ar hugain, ymddiheuriadau i gefnogwyr tîmau eraill, sydd ddim eisiau clywed mwy am hynny. Ond yng nghanol yr holl sylw roddwyd i hynny, mi nath na un o chwaraewyr tîm Lerpwl sy'n digwydd bod yn gapten tîm rhyngwladol yr Alban hefyd. Mi nath o grynhoi agwedd y tîm gan ddeud i bod nhw'n relentless. Faint bynnag o lwyddiant yr oedden nhw wedi gael, i hagwedd nhw ydy mwy a mwy o waith calad, mwyn ceisio cael mwy a mwy o lwyddiant, sydd fel arfer yn gweithio, ond dim wsos dwytha pan gafon nhw gweir gan Manchester City. Ond i ryw radda, dyna be mae Paul yn ei ddeud hefyd am ei fywyd o'n dyna ei bwyslais o. Mae o yn nabod Iesu Grist fel arglwydd a gwaredwr yn barod, wrth gwrs trwy ffydd. Mae adnod 13 yn deitha ni bod o wedi cael ei feddiannu gan Grist. Ond mae o'n deud mae yna gymaint yn fwy i'w brofi. Mae o am dyfu fwy fyth yn ei adnabyddiaeth o Grist, ac wrth wneud hynny cynyddu yn ei fawl a'i wasanaeth o mwyn i arglwydd. A i felly, ydyn ni'n gweld yn bywyd, ni sydd wedi trystio'n Iesu Grist a'i dderbyn o fel arglwydd a gwaredwr. Ydyn ni yn rhoi Iesu Grist fel nod yn bywydau ni? Ydyn ni yn golwg ar y llinell derfyn ac yn barod i roi'n hunain yn llwyr yn bywydau personol ac yn hymrwymiad ni i fywyd yr eglwys, mwyn tyfu i adnabod Crist a bod yn ddisgyblion mwy ffyddlon iddo fo. Neu tybad, ydyn ni yn gwneud yr hyn mae Paul yn ddeud nad ydi o am ei wneud, edrych yn ôl, edrych o'n cwmpas. Be di'r pethau yna yn bywydau ni sy'n tueddu i wneud i ni edrych o'n cwmpas neu yn ôl yn hanes ni yn hytrach na cadw'n llygad ar y nod Iesu Grist? Cyfnod o fendith yn bywyd ni ella, neu atgofion melys o'n plentyndod ni. Neu bosib, nid edrych yn ôl da ni, ond edrych o'n cwmpas yn bryderus, yn union fel yr oedd Pedr, chi'n cofio'n yr hanes hwnnw pan oedd o'n cerdded ar y dŵr, wedi cychwyn edrych o'i gwmpas o ar y stormydd a'r tonna uchel, yn hytrach na edrych ar Iesu Grist. Ella mae'r cyfnod da ni'n byw yn efo ar hyn o bryd sydd yn gwneud i chi fod yn bryderus i ganolbwyntio ar beth sy'n digwydd i chi rwan a tynnu'ch sylw chi oddi wrth y nod. Ac felly, tynnu'n sylw ni oddi ar ganolbwyntio ar yr union un sy'n mynd i'n gwarchod ni, a'r wobr sy'n gwbl ddiogel oherwydd buddigoliaeth Iesu Grist dros i bobl ar y groes. Ond sylwch hefyd, wrth i Paul ddisgrifio ei fywyd fel hyn, bod na ddim elfen o ansicrwydd yn ei eiria fo. Yn wahanol i sut mae rei pobl wedi dehongli be mae Paul yn ei ddeud yma, nid gobeithio am y gorau mae Paul yn ei wneud. Gobeithio y bysau ymdrech o yn ddigon da i ddiw i dderbyn o. Na. Mae o'n gwybod lle mae o'n mynd. Mae'r nod yn glir yn ei olwg o, ac mae o'n benderfynol o gyrraedd y nod, cyrraedd y llinell derfyn trwy nerth yr ysbryd glân. Ac mae o'n llawn hyder y bydd o'n derbyn y wobr gan ddiw ar ddiwedd yr as diwedd i fywyd o. Ac wrth gwrs, nid ar sail i berfformiad o yma'r wobr yn cael ei rhoi, ond oherwydd gras diw. Yn yr alwad yma diw yn fy ngalw i fyny ati yng Nghrist Iesu. Ella bod y darlun yma mae Paul yn ei ddefnyddio yn torri'ch calon chi ar hyn o bryd.
Da chi'n mynd teimlo fel athletwr, achos bod eich gwendid corfforol chi neu'r sefyllfa da chi yn hi ar hyn o bryd yn eich digaloni chi neu'n eich llethu chi. Ond mae rhaid i ni fod yn ofalus rhag dehongli be mae Paul yn ei ddeud mewn terma elit. Ond yn hytrach gymhwyso'r gwirionedd yma i'n sefyllfa ni. Os da chi mewn cyfnod o iselder, os di poen corfforol yn eich llethu chi o ddydd i ddydd, neu sefyllfa deuluol anodd, y cwestiwn ydy, ydych chi'n ceisio'r arglwydd? Ydych chi'n dod at efo'n gyson yn agor eich clona mewn gweddi? Ydych chi'n benderfynol o frwydro yn erbyn pechod a hunan dosturi ydych chi yn cael eich temtio â nhw? Os ydych chi, os di'r amcan yna a'r frwydr yna dal yno chi, yna mi fyddach chi yn rhedag y ras a'ch golwg ar y nod Iesu Grist. Cofiwch, nid gwobr i'r rhai sydd gyflyma sy'n cael ei chyfeirio ati yma, ond gwobr i'r rhai sydd wedi cael ei galw gan ras Duw, ac sydd wedi ymateb i'r alwad trwy ddod yn eiddo Iesu Grist trwy ffydd. Cofiwch eiria Iesu ei hun wrth i ddisgyblion yn Mathew penod 10. A chas fyddwch gan bawb o achos fy enw i, ond y sawl sy'n dyfal barhau i'r diwedd a gaiff ei achub. Felly'r darlun cyntaf gan Paul ydy bod ni fel Cristnogion i fyw yn bywyda fel athletwyr mewn ras a'n golwg yn barhaus ar y nod. Ond mae 'na rybudd yn dod gan Paul hefyd yn does. Fel da ni'n gyfarwydd ag edrych ar y newyddion a gweld pobl yn cael eu canmol, gweithwyr iechyd a gofal am eu haberth nhw ar gyfer pobl eraill, da ni hefyd wedi bod yn gweld newyddion ddim cweit mor gymeradwy o bobl yn gwneud pethau gwirion yn torri rheola ac yn gwneud niwed iddyn nhw eu hunain o bosib a lledaenu yr haint, a mae'n cael ei gyflwyno fel rhybudd i ni. A mae Paul ar ôl sôn am esiampla o Gristnogion eraill sydd yn byw ac yn meddwl fel ac y dylia nhw hefyd yn rhybuddio nad ydy pawb felly. A dyma lle mae y cywair yn newid, lle mae o'n cychwyn sôn am y bobl yma hefo dagra yn ei lygyd, oherwydd bod ei bryd nhw ar bethau tra gwahanol. Mae bryd y bobl yma ar bethau daearol, ar borthi i synhwyra i plesera yn unig, ac ar ymfalchio ar yr hyn ddylia godi cwilydd arnyn nhw. Dydy'r bobl yma Paul yn rhybuddio amdanyn nhw, dydyn nhw ddim ar yr un daith a'r Cristnogion, oherwydd yn ôl Paul gelynion croes Crist ydyn nhw. Maen nhw'n meddwl amdanyn nhw eu hunain yn unig, gwneud be maen nhw isio, ac yn dorcalonus be mae Paul yn ei ddeud ydy distriw fydd ei diwedd i uffern maen nhw'n mynd. Mae'r Cristion sydd â'i olwg ar Grist yn edrych ymlaen at dderbyn y wobr o fod yn etifedd bywyd tragwyddol trwy ras Duw. Ac mae o'n mynd i fyw bywyd cwbl wahanol i'r rhai sy'n elynion croes Crist sydd ar ei ffordd i ddistriw. Ac mae'r cyfeiriad at groes Crist yn ddadlennol yn fama, oherwydd fel mae Paul wedi deud mewn lle arall, dyma un o'r gwahaniaethau mwyaf amlwg rhwng Cristnogion a rhai sydd ddim wedi cael ei geni o'r newydd trwy'r ysbryd glân. I'r Cristion, mae'r ffaith bod Iesu Grist wedi cymryd gosb am yn pechod ni ar y groes yn achos i lawenhau ac i ymffrostio yn naioni a gallu rhyfeddol Duw. Ond i'r rhai sydd ddim yn credu, mae'r newyddion am be mae Iesu wedi wneud ar y groes yn lol, yn destun gwawd. Dyma be mae Paul yn ei ddeud yn ei lythyr cyntaf at y Corinthiaid y bennod gyntaf. O blegu dy gair am y groes, ffolineb yw i'r rhai sydd ar lwybr colledigaeth, ond i ni sydd ar lwybr iachawdwriaeth, gallu Duw ydyw. A da ni'n gorffan bon yma hefo ail ddarlun Paul, wrth iddo fo atgoffa'r Cristnogion lle mae'r Cristion yn perthyn, neu'n fwy penodol i bwy mae'r Cristion yn perthyn. Adnod 20. Oherwydd yn y nefoedd y mae'n dinasyddiaeth ni, ac oddi yno hefyd rydym yn disgwyl gwaredwr
sef yr arglwydd Iesu Grist. Dyma'r gwahaniaeth sylfaenol rhwng gelynion croes Crist a Christnogion. Os ydy rhywun yn perthyn i Grist trwy ffydd, yna mae ganddyn nhw ddinasyddiaeth wahanol, citizenship. Maen nhw wedi cael eu trosglwyddo o deyrnas y tywyllwch i deyrnas Crist. Ac yn hytrach na dibynnu arnyn nhw eu hunin, maen nhw'n disgwyl am achubiaeth o ddiallan iddyn nhw eu hunin yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae dinasyddiaeth wedi dod yn rhywbeth o bwys yn ystod y blynyddoedd dwytha yma, hefo'r holl anghytuno gwleidyddol oherwydd Brexit. A mae dinasyddiaeth o pa wlad da chi'n dod neu lle da chi'n perthyn yn effeithio ar fywydau bob dydd mewn gymaint o ffyrdd gwahanol. Mae mrawd yng nghyfraith i yn Americanwr, ac felly pan maen nhw fel teulu yn trafeilio, yn teithio i America, mae ddinasyddiaeth Americanaidd o yn golygu bod gynno fo hawl i fynd i giw arall, byrach, pan mae o yn trio mynd trwy'r customs. Ond ydy Paul ddim yn deud bod dinasyddiaeth y nefoedd yn rhoi pasbot sydyn at Dduw. Ond yn hytrach, mae dinasyddiaeth y nefoedd yn dangos bod Cristnogion trwy drystion Iesu Grist yn barod yn etifeddion y deyrnas, yn blant Dduw ac yn gyd etifeddion a Christ. Felly, yn wahanol i elynion croes Crist, sydd ei meddwl ar bethau daearol yn unig a dim gobaith wedi hynny, mae Cristnogion hefo hunaniaeth a thyrngarwch ragorach, sydd i effeithio ar bob agwedd o'n bywydau ni rwan wrth i ni wasanaethu a cymddiried yng Nghrist ac sy'n rhoi gobaith sicr i ni pryd bynnag y bydd y diwedd yn dod. Coloni Rufeinig oedd dinas Philippi, lle oedd dylanwad yr ymerodraeth yn anferth. Ar dyddiau yma, pan oedd Cristnogion Philippi'n derbyn y llythyr, mi fydda pobl o'i cwmpas nhw yn credu mai Cesar yr ymerawdwr oedd yr arglwydd a'r gwaredwr yr un fydda'n dod i roi heddwch iddyn nhw neu gwarchod nhw rhag i gelynion. Ond i Paul, i Gristnogion Philippi ac i nina sydd yn credu heddiw, does am cystadleuaeth. Nid dinasyddiaeth Rufeinig, Brydeinig, Americanaidd sy'n cyfri am dragwyddoldeb, ond dinasyddiaeth nefol. Oherwydd, mae'r arglwydd a'r gwaredwr byd-eang, Iesu Grist, yn y nef. Ac o'r fan honno y bydd o'n dychwelyd i'r ddeiar, i farnu y byw a'r meirw un dydd, pan fydd nef newydd a deiar newydd yn dod yn reality bendigedig i bawb o'r saint. Felly wrth i ni orffan bore yma, dwch i ni ofyn i ni'n hunin. Sut da ni'n gweld yn bywyda? Be di nod yn bywyd ni? Yda ni'n ddinasyddion y nef trwy ffydd yn Iesu Grist, neu ydy'n bryd ni ar bethau daearol yn unig? Dim rhy hwyr i ni droi at Iesu Grist, troi ffwrdd oddi wrth yn hunanoldeb a dod am baddeiant mewn edifeirwch at Iesu Grist. Yda ni wedi cael yn meddiannu gan Grist ac felly yn edrych ymlaen yn eiddgar at gael ei weld o wyneb yn wyneb rhyw ddydd. Achos dyna fydd y wobr i Gristnogion pob oes. Oherwydd awdurdod di-gyffelyb Iesu, fel mae Paul yn deud, mi fydd o'n dod â'r Cristnogion i brofi y wobr yn gyflawn. Corff gogoneddus wedi cael ei atgyfodi o farwolaeth. Profi holl ryfeddod tragwyddoldeb hefo'r arglwydd a'i bobl yn gweld Iesu fel ac y mae o. Heb unrhyw bechod, galar na phoen i amharu ar yn llawenydd a'n mawl. Ydyn ni'n edrych ymlaen at y wobr honno. Diolch i chi am ymuno hefo ni y bore yma. A chofiwch gysylltu os oes na unrhyw sylwadau neu unrhyw gwestiynau, neu wrth gwrs os da chi isio i ni ddefnyddio lluniau ar gyfer y gwasanaethau yma. Os nad da chi wedi gweld lluniau o'ch ardal chi eto, gyrwch ei draw i unioni y cam. Da ni am orffan bore yma yn canu mawl i Dduw
trwy glodfori yr un sydd yn angor i'w bobl. Iesu ei hun yw'n wobaethu, ei waed sydd yn fangori. Does dim i'w roi gan ddynol ryw, yn enw Iesu nawr rwy'n byw. Steffan